Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 14 Zen. Nou konmans avek gran tit. Plizyer papa in partisip dan en latelye kot zot in ganny plis konesans lo fason pour desarz zot responsabilite anver zot zanfan e fanmir. Dimoun i prezan annan en nimero telefonn pour call pour raport okenn ka labi kont dimoun aze. Serser ki'n fer tes lo plizyer lesantiyon dimyel ki prodwi lokalman isi, in dekouver latras pestisid e lezot kemikal dan tou bann lesantiyon dimyel ki zot in fer tes lo la. E larme Ameriken in fer sorti en video ki montre lafors spesyal Iranyen pe tir en min ki pa'n eksploze lo kote en tenk delwil ki ti andomaze dan sa latak dan Golf Oman yer. Nou al lo bann detay aprezan. Dan en mesaz pour mark Lazournen Mondyal bann dimoun ki donn disan ozordi, Minis pour Lasante Jean-Paul Adam in demann avek tou Seselwa pour reflesir lo sa koz. In osi remersye bann volonter Seselwa ki donn disan. Tenm ki'n swazir pour sa lannen i En disan sekirite pour tou. Minis Adam in met lanfaz pour annan en transfizyon disan sen e san danze antan ki eleman pour realiz en kouvertir maladi iniversel e sansibiliz piblik lo bezwen disan san danze dan servis swen lasante. Minis Lasante i dir i reste determinen pour asire ki disan ki ganny servi pandan transfizyon i san danze e i an sekirite. I dir ki gouvernman i kontinyen met lanfaz lo sekirite nou bann servis lasante antan ki priyorite nimero 1. Responsabilite en papa dan son fanmir e kot son lakour i annan en lenpak direk dan kominote e pei an zeneral. Sa mesaz in sorti for dan en sesyon ki Konsey Nasyonal pour Lazenes in organize avek en group papa pour mark Lazournen Papa Dimans. Ou kontan, ou ti'n pare, pa pare, aksidan pa aksidan, kolizyon pa kolizyon, fanm i ansent, piti pe ne, ou ki ti donn lanmen fer, so ou rol i vin otomatik, papa. Ti annan anviron 35 partisipan zonm dan sesyon bomaten, mazorite i annan zanfan, en bon pe i annan zis en zanfan, me sif i ale ziska sis zanfan. Sesyon ti konmans avek en temwannyaz par Francis Roucou ki ti ganny atrape avek pirat pros 10 an pase, sa letan son bann zanfan ti ankor tre zenn. E Georges ek mon bann zanfan ti, apre 6 mwan avan, zot ti lo bato avek nou, dan menm landrwa kot nou ti ganny atrape. E erezman ki sa letan la, zot pa ti la. Kan nou pe fer dibyen pour nou bann zanfan, montre zot ki mannyer ki nou papa, nou konman papa, ki louvraz ki nou fer. E nou bi se anmenn zot lo bato, se pour montre zot. Ou war, montre nou bann zanfan ki mannyer i difisil pour ganny lavi. Pa tou lavi ki fasil. Sesyon ti vin pli enteresan ler fasilitater Robert Momo, ki osi direkter Lasosyasyon Lafanmir kot Minister Gouvernman Lokal, ti partaz son konesans. I ti dir ki en papa ki desarz son responsabilite byen dan son fanmir e kot son lakour, i annan en lenpak direk dan kominote e dan pei an zeneral. Bokou dimoun ti pe koz letan i annan en kriz, i annan en kriz, menm bann madanm ti pe per pour dir be gete nou annan en issue. Nou napa bann zonm serye, nou pe rod zonm pour antre dan relasyon avek napa zonm. I ti osi donn legzanp konkret responsabilite en papa. Par egzanp, en papa i bezwen montre son zanfan kwa ki byen e kwa ki pa byen, vin en model pozitiv pour son zanfan, fer provizyon pour son bann zanfan, protez, diriz e kontan son zanfan e son fanmir, parmi lezot responsabilite ankor. Menm si ou bizi, par egzanp, ou travay 6 zour, ou bezwen en zour ki ou off. So, dan sa zour ki ou off, pas en pe letan avek ou fanmir, vreman, vreman enportan. Rezon ki ou pe travay, se pour pran ka ek sa fanmir. Si ou pe travay, me ou fanmir pa eparpiye, pa vo lapenn ou travay finalman, pa vo lapenn ou envestir dan sa lakour. So, met ou lenerzi avek letan dan keksoz ki ou pe travay pour. So, vreman, vreman enportan. Souvandfwa osi i annan konfli ant madanm avek msye, ek manman ek papa kot lakour, kot manman i pran tou responsabilite e papa i santi li en kote si ou le. Koz en pti pe lo la. anvi ankouraz bann madanm partaz sa abilite avek ou msye. Menm si ou en o zofisye, ou ganny bokou larzan, ou responsab en kantite dimoun, be travay kot lakour, at least les sa msye pran son responsabilite. E nou pou ankouraz bann msye osi. Lotorite i mars ek lentegrite, so ou bezwen stab, ou bezwen respektab, ou bezwen fer ou louvraz ou ganny donnen kot ou lakour serye, ki bann madanm i kapab respe ou, bann zanfan i kapab respe ou, evantyelman ou a pran sa responsabilite dirizan osi kot ou lakaz. Dimoun i aprezan annan en nouvo nimero telefonn ki zot kapab telefonnen pour raport okenn ka labi kont bann dimoun aze. Staff Konsey bann dimoun aze ti mont lo Zil Pros zisteman pour fer konnen manm piblik pour dir i annan sa servis e anmenmtan sansibiliz dimoun lo labi kont dimoun aze. Labi kont dimoun aze i nenport aksyon ki kapab koz dimal en dimoun aze. Sa i kapab fer par en endividi ki zot konnen ouswa ki zot annan konfyans ladan. Sa abizer i kapab en manm fanmir, en zanmi, en vwazen, en carer, oubyen menm en dimoun dan son kominote. Travayer Konsey bann dimoun aze ti konmans distribye leaflet avek poster kot lakaz bann dimoun aze Grand Anse. Answit, zot ti pas kot klinik. La Digue, sansibilizasyon ti konmans kot rezidans dimoun aze Anse Réunion, kot i annan nef dimoun aze ki reste laba. La ti osi annan distribisyon leaflet ki eksplike kisisa labi e ki mannyer labi kapab ganny evite. E dan sa leaflet, byensir, i annan sa nouvo nimero, 2 60 30 30. Krwar i byen, petet parey isi dan home, i pa apropriye pour zot akoz napa sa bann keksoz, me petet an deor, nou annan sa bann ka ki pe arive, i annan osi petet nou pa konnen. Petet i bon zot in fer sa hotline. Zofisye Konsey Dimoun Aze, Marco Jerry, i dir ki labi kont dimoun aze i egziste dan tou son form. Nou tande i annan labi kont bann dimoun aze Sesel. I en keksoz ki arive partou dan lemonn. E lo Sesel li menm, pour premye fwa, nou pe fer en nouvo departman kot dimoun i kapab vini pour met okenn konplent ouswa okenn keksoz kot zot sispe i annan en labi kont en dimoun aze. Sa labi i kapab sikolozik, sosyal, finansyel, emosyonnel, li menm i annan diferan kalite. Prezan menm sa departman, nou pou travay avek lezot sekter, parey lapolis ouswa lasante, pour gete si vre i annan sa labi e ki kalite li menm, pour nou al pli devan. I konsern prosekite, si fizik, depandan lo gravite sa labi li menm. Lazournen enternasyonal pour sansibiliz manm piblik lo labi kont bann dimoun aze pou ganny komemore demen. CSR ki'n fer tes lo plizyer lesantiyon dimyel ki prodwi lokalman isi Sesel, in dekouver latras pestisid e lezot kemikal dan tou bann lesantiyon dimyel ki zot in fer tes lo la. Sa bann eksper in osi dekouver sa bann kemikal lo bann lagrenn polenn. Sa letid ti fer lo 21 lesantiyon lo Mahé, Praslin ek La Digue, e rezilta in pibliye dan en zournal syantifik enternasyonal. CSR i dir ki menm si lakantite kemikal ki'n dekouver dan sa bann dimyel i tre ba e zot pa poz en danze pour imen, sa bann kemikal pe detri bann mous dimyel. Lecturer kot Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA, Msye Norman Dogley, i parmi sa group set serser lokal e osi enternasyonal ki ti fer sa resers an 2017. Pour sa resers, zot ti kolekte lesantiyon pandan en peryod 2 semenn kot 21 landrwa ki prodwi dimyel lo Mahé, Praslin ek La Digue. Msye Dogley i dir son rol dan sa group sete pour donn lanmen anmas bann lesantiyon. Konman en dimoun ki li osi sonny mous dimyel, i dir sa legzersis in montre ki bokou dimoun ki sonny mous dimyel pa realize ki bann diferan keksoz ki annan dan lanvironnman ki pe afekte zot popilasyon mous dimyel e osi zot dimyel. I dir ki li osi resaman in perdi preski anviron 25% son bann koloni mous dimyel. Letan ou get Sesel, i vreman alarman, akoz bokou dimoun, bann gran fermye sirtou, zot pe servi bokou kemikal zot laferm. I annan ki spray toulezour, ki menm pe afekte nou bann mous dimyel, ki nou pa pe ganny, ki mous dimyel pe mor, swa pe move away. Apre osi bann spraying ki zot pe fer pour hairy caterpillars, smoking, ki pe fer mous move away from laferm, landrwa pros, e fer li pli difisil pour nou kapab ganny mous dimyel konman. Rezilta sa letid ki'n pibliye dan en zournal syantifik ki annan pou fer avek bann sitiasyon kontaminasyon ek sibstans toksik, syantis in vwar latras en kenzenn diferan pestisid dan dimyel e osi polenn ki'n ganny teste. Sa i osi enkli kemikal tel ki mosquito repellent ki dimoun i swa spray oubyen pas lo zot pou anpes moustik pik zot. E sa in annan plis dan polenn e dimyel lo Pralen. Sa letid in osi konstate lefet ki napa okenn maladi oubyen pes ki pe direkteman afekte bann mous dimyel direkteman dan zot bonbard ki'n ganny raporte isi. Sa i vedir ki lesel fason ki bann mous dimyel pe ganny kontaminen i atraver bann vizit ki zot pe fer lo bann plant ler zot pe rod nektar ek polenn. Pour bann dimoun ki sonny mous dimyel parey Msye Dogle e osi Msye Archie Toul Tilatie, sa i en move nouvel. Ki pa bon pour nou, pour pei. Nou ki nou pe promot, sirtou nou pe promot dimyel, mous dimyel. Ler nou ganny en rapor koumsa, i pa bon pour nou. E mon krwar ki pou dir gouvernman i devret konmans met en, mannyer mon kapab dir sa, met en fren avek sa. Edik dimoun ki mannyer pour servi pestisid. Akoz pestisid, nou pa kapab aret servi li. Nou dan lemonn ki nou pou bezwen servi pestisid. Me le problenm, fodre nou konnen ki mannyer pour servi pestisid. Antretan, rezilta sa letid i dir menm si i annan sa bann pestisid dan sa bann lesantiyon dimyel, sa i zis en latras, savedir zot nivo i tre ba, menm pli ba ki nivo maksimonm ki akseptab dapre regilasyon Linyon Eropeen. Sa bann syantis i dir alors zot pa poz en menas pour imen, me pe touy bann mous dimyel ki enportan pour asire ki annan prodiksyon fri ek legim. Nou perdi mous dimyel ozordi, dan de trwa lannen nou pou napa, nou pa pou kapab sirviv akoz polinasyon. Zonm i fer polinasyon. Me ki kantite polinasyon ou pou fer? Sa letid in osi rekomande ki i annan plis formasyon ki donnen pour bann fermye oubyen lezot dimoun ki pe servi pestisid pour ed zot konpran ki bann meyer fason fer. Zisteman, nou pe dan le prosesis la pour ganny en lasistans avek FAO pour revwar en pti pe ki mannyer nou kontrol senir plim, ki mannyer nou kontrol bann lezot pes, par egzanp bann mous melon, me sa avek en diferan lorganizasyon, IEA, kot nou kapab petet entrodwir lezot mwayen kontrol. E sa letid ti'n ganny fer anba en progranm IFAD ek INCIPE ki pe promouvwar sonny mous dimyel dan rezyon Losean Endyen. Vis Prezidan Vincent Meriton in vizit plizyer biznes dan rezyon Nor Mahé ozordi. Sa ti bann biznes ki bann propriyeter i Seselwa. Pandan sa vizit, Msye Meriton, konman minis responsab pour lendistri e devlopman lantreprenarya, in diskit avek sa bann propriyeter lo bann diferan defi ki zot fer fas avek e bann opsyon ki zot annan. Vis Prezidan in dir ki sa vizit i premye parmi plizyer pour valoriz bann pti, mwayen e gran lantrepriz. Pou annan plis detay lo sa size dan en prosen bilten. Veuve i non ki Sesel in donn son nouvo avyon Airbus A320neo ki pou resevwar dan ankor 6 semenn. Sete Sef Egzekitif Air Seychelles, Remco Althus, ki ti devwal non sa nouvo avyon ki, parey mon'n dir, pou ariv Sesel byento. Sa ti fer pandan en pti seremoni ki ti fer apremidi kot biro Air Seychelles, Pointe Larue. Air Seychelles i vin premye lakonpannyen aeryen dan Losean Endyen e atraver Lafrik pour pran en Airbus A320neo dan son laflot. Sa avyon in ganny nonmen Veuve e in ganny anrezistre konman S7 Veuve. Air Seychelles ti an Fevriye lans en konpetisyon ant son bann staff pour vin avek en non pour zot nouvo Airbus A320neo ki pou zwenn zot laflot byento. E non ki ladministrasyon Air Seychelles in tonm dakor lo la i Veuve, ki en zwazo andemik Sesel e ki trouve La Digue e ki son non an Angle i Seychelles Paradise Flycatcher. Kat travayer sorti dan diferan seksyon sa lakonpannyen ti swazir sa non Veuve e pandan sa pti seremoni apremidi, zot ti ganny rekonpanse pour swazir sa non ki Air Seychelles in adopte pour son premye avyon Airbus A320neo. Sa kat travayer Air Seychelles i Hajira Jumai, Abirami Fupagenzi, Ganesh Kumar e Angie Potin. Zot ti tou le kat resevwar sakenn de tiket pour al Sid Afrik parmi lezot rekonpans. As an important, a critical bridge between Seychelles and the outside world, for many guests coming to the island, Air Seychelles is the first contact they have with Seychelles. This is a responsibility we take very seriously. And in one of the elements we can reflect this responsibility is in the name of the aircraft. Native to the island of La Digue and primarily found in the Veuve Special Reserve, the birds currently number only in the low hundreds, and they are listed as critically endangered by the International Union for Conservation of Nature. Therefore, naming the A320 aircraft Veuve will help to raise awareness about the protection of the endemic species locally as well as across our network, in addition to showing the younger generation the importance of appreciating and protecting the Seychelles ecosystem plus its natural resources. Sa nouvo avyon Airbus A320neo ki ekspekte ariv Sesel dan ankor 6 semenn pou annan son non lokal ki Veuve e osi son non an Angle, Seychelles Paradise Flycatcher, lo la. Nou kontinyen avek nouvel. I annan lekol eksepsyonnel ki pe anvizaze agrandi son bann laklas pour separ bann zanfan ki pli gran avek bann ki pli pti. SEYPEC, ki'n adopte sa lekol an 2015, in dir ki i pare pour asiste Minister Ledikasyon dan sa proze si i ganny aprose. Sa lekol pe anvizaze donn plis formasyon son bann ansenyan avek led lezot lorganizasyon tel konman SEYPEC. Direkter sa lekol, Heidi Francourt, ti pe koz pandan en seremoni bomaten pour mark 25enm laniverser sa lekol. An se moman, i annan 112 zanfan kot lekol eksepsyonnel ki sitiye Roche Caiman. Dan sa lekol, i annan 66 garson e 46 fiy. Lakonpannyen Petrol Sesel, SEYPEC, in depi 2015 adopte sa lekol, kot in fer plizyer proze. Nou pa'n zanmen vin antre zis pour fer en levennman, apre nou disparet. Tou le lannen, nou annan nou en komitman ki nou fer. Parey nou fer tou bann grounds, nou fer tou bann establisman reparasyon, nou'n pey pour bann letid bann ansenyan isi. Nou pe demann Minister pour aprouv sa dezyenm staz. E osi nou'n kontinyelman fourni zot avek bann serten lenstriman ki sipoze ed bann zanfan pour kapab devlop zot kapasite pour zot antre dan lemonn travay. E zisteman, bomaten, SEYPEC ti donn serten lekipman bray ki pou ganny servi prensipalman par bann zelev ki pa war byen kler. Se en donasyon ki'n ganny byen apresye par lasosyasyon bann dimoun ki pa war kler. Mwan, mon kontan ki SEYPEC in fer akoz zot follow avek sa bann marmay. Si mon ti a kontan konnen demen, petet, en marmay ki pa war kler, i pe travay ek SEYPEC, si i kapab arive ki SEYPEC i follow up nou marmay pa war kler osi, sa mon ti pou apresye tre byen. Mon ti a kontan swet tou bann dimoun ki, petet i annan bann dimoun ki i annan en marmay avek dezabilite, pa kanmi, pa reste deryer, lekol i la, sa bann marmay, petet sa enn sans ki zot in perdi, zot kapab vin devan, vin lekol, apre demen, prodiktivite dan lasosyete petet, nou pa konnen, menm i pa 100%, me at least i annan keksoz ki zot in aprann. Sa lannen lekol eksepsyonnel pe selebre son 25enm laniverser. E gras a lasistans plizyer partner parey SEYPEC e Round Table, ozordi sa lekol i annan en pli bon lanvironnman e fasilite pli konfortab pour bann zelev, sirtou bann ki annan serten dezabilite. Egzanp, SEYPEC, Round Table, anyway, i annan lezot ankor, bann lorganizasyon, sponsors. Zot in ede pour adapte en pe lanvironnman, par egzanp, pour li vin pli conducive pour bann zanfan ki annan dezabilite. Par egzanp, in fer ramp, in adapte toilet pour be disable friendly. An zeneral, lanvironnman. Bann ansenyan kot sa lekol in osi benefisye avek plis formasyon ki'n finanse par SEYPEC, e sa lakonpannyen i dir i pare pour finans son dezyenm staz e lezot proze pour agrandi lekol. E la ki sa lekol pe selebre son 25enm laniverser, lefet ki lakantite zanfan kot sa lekol pe kontinyen ogmante, lotorite lekol eksepsyonnel pe anvizaze fer plis laklas e osi en multi-purpose court. Okour en seremoni pour selebre 25enm laniverser sa lekol, bann ansenyan ki'n travay en kantite lannen ti ganny rekonpanse. Parmi ti Madanm Dalila Mathiot ki'n travay pour 41 an e Madanm Marie-France Marengo, 39 an, parmi lezot. Retar dan travay renovasyon dan landrwa kot bazar Labrin i fer Beau Vallon i akoz Lazans pour bann Pti Lantrepriz, ESA, pa'n ganny bidze ki zot ti'n demann gouvernman. Dan en konferans lapres, ESA in dir ki sitiasyon kot Bazar Labrin pou reste parey ziskan ki zot ganny bann resours neseser. Bazar Labrin ki fer tou le Merkredi Beau Vallon i enn parmi bann aktivite ki atir bokou dimoun, Seselwa konman etranze. Ti an Septanm lannen pase ki SA ki ti oparavan SENPA ti pran responsabilite Bazar Labrin. Depi sa, sa lazans i dir ki zot plan se pou transform sa landrwa dan en vilaz kot touris, osi byen ki Seselwa, i kapab ale pou ganny manze, labwason, osi byen ki souvenir lokal. Nou le li vin en nouvo lide, en nouvo lide ki Sesel pou fyer, tou Seselwa. Mwan, mon reste La Digue, mon reste osi Anse Royale. Mwan, mon pou fyer pou sorti laba pou desann 45 minit pou al Bazar Labrin pou manz en ti keksoz. Fer sa Bazar Labrin vin en keksoz lor. Sa lazans i dir ki swivan desizyon Konsey Minis, zot in sipoze ganny en pe plis ki 1 milyon roupi boner sa lannen pou redevlopman Bazar Labrin. Me vi ki zot pa ankor ganny sa larzan, sitiasyon kot Bazar Labrin pou reste parey i ete an se moman. Desizyon sete pou allocate 1.2 milyon roupi, me selman definitivman sa pa pou ase, e nou pe osi rod bann led avek bann sponsors ki pare pou vin devan pou ed nou. Sete pou met toilet, rearanz sirfas en pe, aste bann kiosk met la e allocate li avek bann artizan ki deza la. Pou nou kapab relev sa standar Bazar Labrin, nou bezwen fer sa travay. E alor pou fer sa travay, i pou ariv en pwen kot zot pou bezwen bouze, les nou vin on-site travay. Me sa pa pou kapab konmanse until nou ganny tou bann resours. Apre vizit ki Konsey Rezyon Nor ti fer pli boner sa mwan dan landrwa kot Bazar Labrin i fer, zot ti fer sorti serten konsern lo lizyenn ek bann vander ki vann san permisyon. Chairman sa konsey, Brian Gilly, i dir ki apre sa vizit, zot ti zwenn avek SA. Nou aprann ki SA i annan drwa monitor zis dan Merkredi. Lezot zour, sa bann dimoun zot vini, zot pa menm annan okenn permisyon. Be la nou vwar ki nou bezwen omwen lobby lezot lenstitisyon, akoz i kler ki SA, pa zot ki pe anmenn sa fardo lo zot ledo. E alor nou, ki nou kapab ed zot, travay avek zot pou fer sir sa landrwa i reste en landrwa parey serten in dir, en tourism destination kot en fanmir i kapab desann aswar avek son zanfan, vizite, al lo lans e enjoy sa landrwa. Oparavan, SENPA in touzour asosye avek bazar oubyen lafwar. Me la ki zot in sanz non pou vin SA, chairman sa lazans, Marie-Céline Zialor, i dir ki zot anvi sanz persepsyon dimoun lo rol SA dan devlopman bann pti biznes. Nou anvi transformasyon, nou anvi moderniz ki mannyer nou ape fer biznes, e nou anvi bokou bann prodwi lokal, nou anvi bokou bann valer azoute avek even bann lezot area kot nou pa pe al ladan ditou, pour nou kapab anmenn sa devan, akoz nou annan en gran loportinite. Etranze ki vini vwar loportinite dan nou pei, kot nou Seselwa anler nou pa vwar. Labank Mondyal in dakor pou asiste gouvernman Sesel pou ganny finansman pour plizyer proze e progranm ki estimen pou ariv anviron 180 milyon roupi. Sa ti pandan rankont ki Prezidan Danny Faure in fer avek sef egzekitif Labank Mondyal Washington. Zot in osi diskit bann aksyon ki neseser pour redwir lenpak lerozyon, linondasyon e lezot lefe sanzman klima lo lakot Sesel. En kominike in dir ki Labank Mondyal i osi enterese pour rod bann fason inovativ pour asiste Sesel pour devlop plis lenerzi renouvlab, an partikilye lenerzi soler. E avek sa, nou ariv ver lafen sa bilten. Zis en pti keksoz pour dir zot, demen, parey zot konnen, i lazournen sanpyona atletik bann zanfan lekol e SBC pou pas sa sanpyona an direk lo SBC 1 apartir 10er bomaten ziskan ki i fini. Sa sanpyona pou osi transmet lo Radio Sesel depi 10er bomaten. E repetisyon sa sanpyona pou fer lo SBC 2 Dimans depi 10er bomaten. Nou aprezan revwar bann gran tit sa bilten. Plizyer papa in partisip dan en latelye kot zot in ganny plis konesans lo fason pour desarz zot responsabilite anver zot zanfan e osi lafanmir. Dimoun i aprezan annan en nimero telefonn pour call pour zot raport okenn ka labi kont bann dimoun aze. Serser ki'n fer tes lo plizyer lesantiyon dimyel ki prodwi lokalman in dekouver latras pestisid e lezot kemikal dan tou bann lesantiyon dimyel ki zot in fer tes lo la. E larme Ameriken in fer sorti en video ki montre lafors spesyal Iranyen pe tir en min ki pa'n eksploze lo kote en tenk delwil ki ti andomaze dan sa latak dan Golf Oman yer. E vwala, nou ariv alafen sa bilten pour tanto. Dan ankor en pti moman, nou a zwenn Jefferson Kilendo pour nouvel sports. Mon remersi zot pour swiv sa bilten e pas en bonn sware.